Naomh Bríd. I bhochart in acala dún dealgan a rugug Naomh Bríd, tamil beag tar éis teacht go héireann do Naomh Páraigh, císeach a ba a hathair. Dhéanach Bríd gach sais obertí, mar banós de chalí ní úsle na haimseire sin. Chalín banathe a bahí, agus bhí sí an charthanach. Lá, tar éis de na ba a chrú, thug sí an bainnead na buchtáin. Tháinig agla iarthaí an sin roimh an láthair. Chuig sí chun dé an bucéad a líana arís. Nuair a chris sí an baile, bhí an bucéad lán go béal. Bhí sí chó carthanach sin, nar dhiúltaigh sí rud don na buchtáin riamh. Thug sí clíomh a hathair do dhuine acu lá. Bhartaigh a hathair arí a thuairt le pósa. Bhí mór an ógar an grá lé, ach níor gráig siise éon duine ach Íosa Christ. Bhí sí le pósa ar ordú a hathair nuair a tháinig galar ú fásach ar a thaidhg, an sin tá go ceadde bheith ina ban rialta. Chomh luath agus a thug sí féin do dhíth mar bhean rialta, tháinig a háileacht ar ais chúthaí, agus dúradh go raibh sí cosúil le muire máthair dé. Thóg sí clochar in aice le crán darach, san áit na bhfuil cil dara anois. Is an sin a bhainnig sí an chéad ord de bhaná rialta in Éireann. Déag sí sa bhliain 1525.